Hello, probinsya kang Antique, mga Antiqueño, nag-obra sa Manila, nag-obra sa abroad. Kamusta ka mo? Sa tutuod lang kamo ang rason andot nagahimo kami. Ako kang video nga dyan, no? Sa liwat ako dyan si SP Noel Alamis. Ang dyan nga video, part 2 dyan kang video ni Maricel Duwali Catalina nga taga Patria Pandan. Kung inyo madumduman, kung sino nakakita kang YouTube, ang title na kadya, 3 beses umibig, 3 beses ding iniwan, Sad Life Story of Maricel Duwali Catalina. Actually, ang pagkato naman sa may Patria, si Maricel Amudja ang gintudo ni Captain Jerry Fernandez nga dapat gid nga buligan. So, kung nakita ko ang sitwasyon na, nagsakit gid ang buot ko kay tungod nga grabe ang inagya na sa anang kabuhi. So, since nga na-upload natin ang video sa YouTube, actually kapinsar ako kung sakto vlog ginahimo ko, kung basi ma-waste lang ang ginapangabudlay naman. Pero I'm very happy sa feedback kang mga Antiqueño sa abroad kag sa Manila. Kay good news, ang may nakakita nga sang kagrupo, ang ngaran na kaya sa may Facebook group, amo ang Antique Empowerment Group, nga nag-message sa kanakan nga they are very willing nga magpadara kang gift kung ano man nga mga regalo nga pwede da mapulig kay Maricel Duwali Catalina. So amo diyang makita nyo sa video, kag may nag-message man kanakan nga taga Austria, gusto ko dati ang balan ng ngaran pero hindi ta na malyag. So I'm very thankful nga may mga tao nga pareho kaninyo. Ikaw nga nagbulig kay Maricel nga nagpadara from Austria, thank you so much. I hope nga tuguran pag ikaw kang Ginoo kang mayad pagid nga lawas, no? And may God bless you more. Amo man sa grupo kang Antique Empowerment Group, I'm not expecting nga may mga grupo kang mga Antiqueño rigyan lang garlantaw sa palibot, rigyan sa Manila sa abroad nga may tagipusoon gali nga magbuligid. Very thankful gid ako kay nakita niyo ang YouTube ko kag naghimo kamo kang pamaagi para yung man lang kamong pangabuhi nyo kanaman, mga pigado man, pero naghimakas gid kamo nga mag-amot-amot biskang gamay nga kantidad, no, para mabuligan. So gapasalamat gid ako sa inyong presidente rigyan kang Antique Empowerment Group. Padayon kita nga magbulig sa isig kataho natin. Rigya lang ako magsuporta kaninyo agad nga sagapon natin ang mga pumuluyo natin nga nagakinahanglan gin kang bulig diri sa probinsya kang Antique. So kabay pa sa mga nakalantaw kadya, gusto ko ipamaan kininyo nga si SP Alamis, ang advocacy ko tanadya ang magbulig sa isig katao. May obligasyon ako bilang legislator, no, sa probinsya kang Antique. Amo gid ang main assignment sa probinsya kang Antique. Kag gusto ko pamaan kininyo nga si SP Alamis ura gauntat imo kang mga resolusyon kag ordinansa. Kag bugal ako nga more than 30 resolutions ron nga ginpanghimo ko. Ang mga resolution nga dya connected dya sa turismo, paano makabulig kita sa tourism, kag yung mga infrastruktura man, no, pangayod ako ka mga budget para sa mga farm to market road, rako-rako nga mga bulig gina-address naman niya kay Governor Rodora Cajao kag kay Congresswoman Loren Ligata. Kag rako pa dyan, no? Rako pa nga mga plano. Asa ka dyan, nagahimo ako kang ordinansa, no, ang ano na kaya parte sa may filmmaking yearly, may filmmaking festival. Yung mga Antiqueños nga may mga talent sa paghimo kang pelikula, pwede rin i-budgetan natin niya kada tuig. So amo dya ang akin niya nga ordinansa kag ngayuan ko dya kang budget sa mga national agencies nga concern about filmmaking. Of course, rigyan karang aton nga Vice Gobernador si Edgar Dinosta Mabuligman. Of course, rigyan kara si Governor Cajao kag si Congresswoman Loren Ligarda nga magbuligid ka natin. Sa kadya, malantaw kita kang pagbalik namon sa may Banwait Pandan. Kaimaw ko ang sangkagwapuhon, sangkamabut nga leader kang Pandan, si Vice Mayor Honorable Raymond Gumbok. Imawan nyo kami.
Imo naman dyan si Vice Mayor Monmon, no? Kang bodyguard ni SP. So kapasalamat kita ko nga rigya si Vice Mayor bilang suporta no sa aton nga mga noble ideas niya nga makabulig kita sa aton nga mga pumuluyo rigya sa aming pandan. So manang Vice nagligad nga bulan nagadto kami kay Kap. Kap ang sinod yan ang medyo worst situation sa barangay nyo. Ama na tintudo na si Maricel na bago aksidente kag bukat not only na aksidentira kundi may heartbroken man na. Tatlo ka bisis ko nagliya na ano. Naming istorya ba? Pang malala mo kaya? Pang malala mo kaya ya. Magtubig kita karon kay Direk Arden kasi pwede natin. So karon naging post ko sa Facebook. Good news, may taga-Austria nga nagpadala kang kwarta ka na. So, bro, parapit ka na bro. Parapit bro. Mangkuto natin para klaro ka na kung sinuto ang nagpadala. Ang balalang aran na i-delete na naman sa may video editing. No? Pasalamat ka kung sinuto ang nagpadala, kung piragin padala ng kwarta ka nimo para at least mamanan ka tao nga itong ginuobra nga dya. Pagkat para sa kanatan, kundi nga makabulig kita na kanimo. So, pasalamat ito ang tao nga nagpadala kanimo kung saan nagpadala kanimo. Dito bang kamera? Mayad nga adlaw sa tanan. Pasalamat ako sa bahal nga bulig kag grasya nga gitaon ni Missy. Thank you gid nga ang nauna nga ginumpra ko sa nang kwarta hay bakal ko tawod pabubong ko hay gad turo ang amon nga kusina. Turo gid nga salamat ma'am sa inyong bulig. Di kung gintago lang natin to dyan problema mo wala na duro-duro gali nga mga kasimanwa natin nga gusto ulit sa bulig. So karon diyan pagidaya tayo kita mo cracker ha. Nan pinadara man nga ano. Na nakita dahil naluoy ka na kasi sitwasyon mo. So basta man lang na ano kung mo bakas ka pag hindi ko makayat ikaw. Agad hindi rin mangita ka ano yun. Focus lang sa ano. Saya po ang bitkit sa tao. Alay mo. Alay mo. Pero hindi mo pag-i-close ang heart mo, malay mo. Kasi important ano community sir. So Mayor Tribe Increase Empowerment Group, salamat gid sa inyo sa bulig sa amon Kasimanwa kag kabay pa na duro pa kay amon mabuligan. Pagi man kay SP Noel. Yay! Thank you po. Maraming salamat sa Empowerment Group. Isa sa mga mga angel man nga nagabot para sa amon mga indigent kasi nahanglan mo yang mga goods. Duro gid nga salamat na nakabulig kita na. Sa Antique Empowerment Group, manan ko nga alinggit sa pusoon nyo ang magbulig. That's why nagpadala ka mo kaya. So, manan ko nga gusto nyo gitbuligan si Maricel. Pero koon ko man, mas rako pagit ang pwede natin buligan. So, salamat git sa gitpadara nyo. Kaya ang inyong gitpadara, ginahiray ko ya kay bukit lang sara mabuligan natin kundi mga 6 katao ka dyan mabuligan ko sa inyong gitpadara. So, kabay pa nga padayono natin ang pagbulig no, sa kada isara. Ang Ginoo lamang magbalik ka ninyo, ang amon rigya. Imuon na naman man nga ang the best naman para maning makabulig kami sa ibang tao. Pero ang inyo tanang regalo nga dyan, saraya gapakita nga mga Antiqueño United. Kag ginapray ko gid permi nga mayad nga lawas na mo permi si Jan ni sa abroad nga nagaubra. Kay manan ko kinabudlayan nyo man dyan ang kwarta. That's why gabakas gid ako nga magbalik-balik man yang inyong kinabudlayan rigyan. Duro gid nga salamat sa Empowerment Antique Group. Sa duro nga bulig nga maka bahal gid nga bulig para sa amon nga mga indigent. Hayaan nyo po at kami gabi-gabi mag-vigil ng rosaryo para sa inyo na maging. And behalf kang Patria Barangay Council, nagapasalamat di kami sa nagtao kang diyang grasya, ilabiring gid sa pag tao sa amon nga isara sa amon nga constituents. Kag syempre tanay deserving man nga makatiraw o kon makabaton kang diyang grasya. So sa inyo, thank you so much kag God bless us all. Wow, thank you. Sige. Amon ni Vice Monmon darawana. Wow, thank you. Okay, bitin. God bless you.